we are this morning in Zeytinli, the village of Zeytinli in Edremit. Edremit is in the North Aegean region of Turkey. We're at Hurdan Olive Oil Company and we have a guest this morning. Can you introduce yourself and tell us about your family? 1966 Edremit doğumluyum. Zeytincilik üzerine 4. nesil kuşağım. Yani büyük babam, dedemden beri bu işle zeytincilik mesleğiyle uğraşmaktayım. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Ekonomistim. Ama dedelerimizden beri gelen geleneklerden dolayı zeytin ve zeytin ağacının dibinde büyüdüğümüzden zeytincilik ve zeytinyağı mesleğiyle uğraşmaktayız. Can you tell us more about your brand? Firmamız 1908'li yıllara dayanmaktadır. Büyük babamızın babası tarafından kurulmuş. Bölgede zeytin ve zeytinliklerimiz bulunmakta. Bu zeytinliklerimizde biz yaklaşık 1000 dönüm zeytinlik firmamız bünyesindedir. Aile işi olarak babalarımızdan, dedelerimizden beri zeytinlerimizi toplamakta ve kaliteli, güzel, soğuk sıkım, erken hasat, taş baskı, zeytinyağı üretimi ve aynı zamanda zeytin üretimi yapmaktayız. Bunu Türkiye çapında pazarlamaktayız. What makes the Edremit olive oil different and how does the microclimate affect the olive oil that you're producing? Edremit'in zeytinyağının farklılığı, Edremit zeytini Ege Denizi'nin başlangıcında ve Kaz Dağları'nın eteklerinde ki bölgeyi kapsadığından dolayı deniz ve dağ havasının birleşmesi neticesinde ki oluşan iklim sayesinde dünyanın en iyi zeytinyağlarının çıktığı bölgedir. Edremit zeytinyağı, Edremit Körfezi'nin zeytinyağı Türkiye çapında ve dünya çapında ulusal üne kavuşmuş bir zeytinyağı. Çok özel zeytinyağlarımız. Bunun farklılığı iklimin, toprağın, Edremit Körfezi'nin toprağının yapısından, denizin ve dağın havasının ikliminden kaynaklanmasından dolayı çok özel yağlar çıkarmaktayız. What are the types of olive oil that you're producing and what's your annual production? Zeytinyağı kategorilerimiz erken hasat zeytinyağı üretmekteyiz. Zeytinin yeşil olduğu dönemlerde zeytinyağının sıkılmasıyla erken hasatı elde etmekteyiz. Daha sonra taş baskı zeytinyağı üretimimiz söz konusudur. Taş baskı zeytinyağı bir nebze daha olgun zeytinyağlarının sıkılarak elde edilmesinden kaynaklıdır. Ayrıca natürel sızma dediğimiz zeytinyağı çeşitlerini üretmekteyiz. Bizim firmamız sadece zeytinin sıkılarak meyve suyunun elde edildiği hakiki sızma zeytinyağları üretimiyle meşguldür. Hakiki zeytinyağlarını da kaliteli bir şekilde sınıflamaktayız. Normalde erken hasat ve taş baskı zeytinyağlarda 10 kilo zeytinin sıkılarak 1 kilo zeytinyağı elde edilmektedir. Bu üretimi biz bölgemizde dünyanın en iyi zeytinlerinin olduğu Edremit Körfezi'nde üretimiyle meşgul olmakta ve bunu en iyi şekilde başarabilmenin, kaliteli zeytinyağını müşterimize sunabilmenin çabası içerisindeyiz. Where do you source your olives from exactly? Zeytinimiz çoğunlukla kendi bünyemizde olan yaklaşık 1000 dönüme yakın zeytinliklerimizden, zeytin bahçelerimizden elde etmekteyiz. Bunun yanında Edremit bölgesinde bulunan zeytin üreticilerinden de zeytin alımı yapmaktayız. Hurdan zeytin ve zeytinyağları kesinlikle Edremit bölgesinin zeytinlerini işleyerek özel zeytinyağlarını çıkarmaktadır. Tell us about your extra virgin olive oil. The quality and the taste. How do you get the great quality and taste that you do? Sızma zeytinyağının özelliği ilk olarak zeytinyağını kokusuna bakarız. Çok güzel ve zeytinin kokusu geldikten sonra tadımına geçeriz. Tatta çok güzel bir nefaset bırakıyorsa bu sefer zeytinin asit derecesine bakarız. Yani zeytin, özel zeytinyağı, sızma zeytinyağını biz 3 aşamada değerlendiririz. Koku, tat ve asit. 3 aşamada belli olur. Edremit Körfezi zeytinyağları çok özel zeytinyağlarıdır ve bu dediğimiz 3 aşamayı da çok rahatlıkla geçebilen dünyanın en iyi zeytinyağları içindedir. What's the difference between cold and hot pressed
olive oil? Sıcak ve soğuk sıkım zeytinyağından bahsettiğimiz zaman sıcak sıkım yaklaşık 38-35 derecelerde sıkılan zeytinlerin elde edilmesiyle zeytin işlenirken suyun sıcaklığı söz konusu olmaktadır. Eğer zeytinle fabrikadan zeytinyağının çıkarken sıcaklık çok artarsa zeytinyağı da o denli fazla çıkar. Fakat bu zeytinin kalitesinde ve tadında değişiklikler arz eder. Onun için soğuk sıkım zeytinyağı yaklaşık oda sıcaklıkları 25-26 derecelerde sıkılan zeytinyağıdır. Bunun yanında sıcak sıkım 38 derecelerdedir. Soğuk sıkım zeytinyağında yaklaşık 8 kilo 9 kilo zeytinden 1 kilo yağ elde ederken sıcak sıkımda bu 4'lere 5'lere düşebilmektedir. Ancak tabii ki zeytinyağının kalitesi soğuk sıkımda bir nebze olsun çok daha güzel ve kalitelidir. We're interested in the cold press process. How does it work? Zeytinler tek tek ele alınır ve tek tek yıkanarak fabrikaya girer. Bunun yanında sıcaklık ayarları da oda sıcaklığında söz konusudur ve soğuk sıkımın özelliği zeytinin sıkılırken suyunun sıcaklığının ayarlanması olayıdır. Bunu oda sıcaklığında yaptığımız zaman çok kaliteli bir şekilde yağı elde ederiz ve zeytinin bütün değerleri o zeytinin içindeki tüm canlı organizması kaybolmadan doğal olarak hakiki bir şekilde zeytinyağına akseder. Yani soğuk sıkımın en önemli özelliğinden bir tanesi de zeytinin doğallığının korunmasıdır. Burada soğuk sıkımın özelliği de budur. How does the millstone press affect the quality of the olive oil? Taş baskı zeytinyağının da aynı şekilde zeytinin yıkanıp işletmeye alındıktan sonra granit taşlarda sıkılmasıyla ve zeytinin hamur hale gelmesiyle doğal olarak sıkılmasından elde edilir. Ve bu taş baskı soğuk sıkımda doğallık söz konusudur. Zeytinin doğallığı asla bozulmaz. Aynen erken hasat zeytinyağında olduğu gibi taş baskı soğuk sıkımda zeytinin özünün bozulmadan yağ aksetmesini sağlayan doğallık ve nefaseti söz konusu olur. Zeytinin rahatlıkla taş baskı zeytinyağında zeytinin kokusunu, zeytinin o canlılığını hissedersiniz. Yani taş baskı zeytinyağı zeytinin doğallığı, özünü kaybetmemesiyle yapılan zeytin işleme tekniğidir. What is unfiltered olive oil? And how does it influence the taste? Filtre edilmemiş zeytinyağı ya da filtre edilmiş zeytinyağı. Burada bir yanlış anlama söz konusu. Zeytinyağına dönüştükten hemen sonra zeytinyağı birkaç ay kullanılabilir. Ancak zeytinyağının daha sonraları mutlaka ve mutlaka filtre edilmesi lazım. Çünkü zeytinyağı çıktıktan sonra zeytinyağında tortular olmaktadır. Bu tortuların da bir müddet ilk aylarda kullanabilirsiniz. Ancak bir müddet sonra zeytinyağı bekledikten sonra bu tortular zeytinyağının dibine çökmekte, zeytinyağının altına çökmekte ve bu uzun müddetli kaldığında zeytinyağının bozulmasına sebep olmaktadır. Ancak zeytinyağı filtre edilirse hiçbir şekilde doğallığını, tadını, nefasetini, kokusunu asla bozmadan zeytinyağı tüketiciye ulaştırılabilir. Zeytinyağı filtre edilmelidir. İlk aşamalarda kullanılabilir fakat daha sonraları mutlaka ve mutlaka zeytinyağının filtre edilmesi gerekir. Çünkü zeytinyağının dibine giden bu tortu, ki biz buna posa deriz, uzun müddet birkaç ay zeytinyağının içinde durmasında zeytinin asidini, tadını, kokusunu, her şeyini bozar. Doğal olarak filtre yaparız, pamuklardan zeytinyağını geçiririz ve hiçbir şekilde doğallığını bozmaz. Zeytinyağının pamuklardan süzülerek, sızma dediğimiz tabir budur zaten. Zeytinyağının pamuktan süzülmesi olayı, tıp tıp damlayarak o tortunun pamuklarda kalması hiçbir doğallığını bozmaz. Müşterimize de sunarız. How should we store our olive oil once it's bottled? And what affects the taste of the olive oil? Zeytinyağının saklanma koşulları çok önemli tabii. Serin, güneş görmeyen depolarda saklanması ve özel çelik tanklarda
muhafaza edilmesiyle zeytinyağının tadı, koku, nefasetinde herhangi bir şekilde değişiklik olmaz. Burada önemli olan zeytinyağının sıcağa maruz kalmaması, güneş ışığına maruz kalmamasıdır. Yoksa uygun koşullarda zeytinyağı yaklaşık 2 yıl rahatlıkla tüketilebilir. What do you do differently with your product that makes it special and unique? Zeytinyağı konusunda özellikle fabrikamızda kendi zeytinlerimizi, kendi satın almış olduğumuz zeytinleri işlemekteyiz. Dışarıdan hiçbir şekilde hiçbir müstahsilin, hiçbir üreticinin zeytinini kabul etmemekteyiz. Çünkü o denli özel ve ihtimamlı bir şekilde zeytinimizi ve zeytinyağımızı sıkıyoruz ki çok özel zeytinyağları elde etmemiz ancak çok özel çalışmalarımızla, çok özel titizliklerle sebep olmaktadır. İster soğuk sıkım, ister taş baskı, natürel sızma üretimlerimizi en iyi şekilde en güzel zeytinyağlarını elde etmekteyiz. Amacımız Edremit bölgesindeki çok özel yetişen zeytinlerin imalatını gerçekleştirmek, zeytinyağlarını çok özel koşullarda en iyi zeytinyağlarını çıkarmak ve tüm müşterilerimize bu ürünlerimizi ulaştırmak. Ve bunun için de biz aile olarak başta babamız, kardeşlerimiz Türkiye çapında elimizde geldiği kadar ürünlerimizi müşterilerimize sunmanın çabası ve derdi içindeyiz. Bize bu imkanı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Thank you so much for joining us today and sharing your family olive oil business with us here in Edremit. Thank you so much.